Yo guys, I'm back in a very long time. Kosonlo, ZKY phara kimi rang velang ma? Ne matha dunlo, penang an kelang dunlo, lapen penang an a-Karbi atum aphan kerap dunlo. Film kelang dun pen. Kelang dun alam arjan le hini vet seta. Lasi pini labangso a-video chengche aphrang neli nangtum aphan isi ahirjir nangketok panong pi do. Nangphan nangtheklongle pinta nangsumbini sonse thek. Nangphan nangtheklongle pinta nangsumbini sonse thek. Nangphan nangchetongte pinta nangbirta ne chini un. Ne kanghon lapu-an ajakong kethe. Nangning ke-oi amek ri alang ne mek pen vang thek. Lasi komatne abangphu, komatne abangpi aphan lapu-an kachinghon abang do ma? Lasi non labangso apor ahut ke ne ta keklem ason dopiklo. Lam arjan ta langdunlo. Sitame non kachonghong alam arjan dothulang. Sita la ne non kachonghong alam arjan abang ke ZKYFA 6 si ka-shooting. Labangso alam arjan penang an a-poster abang ke release lo. Sitame alam arjan akangthim abang ke release lelang. Lasi lahaihui alam arjan ta paklang serak rak nangpo. Ne dele kachonghong kali ho. A-poster ke release lo puvoiphit sitame ne ke labangso video along ke a-poster ta paklangkle. Non hetsi ZKYF ta kejut lang apot pini ke itum ta ZKYF a-footage langdun nang de ho. Lapuson alam along kejut a-ZKYF penang an a-footage klang. I mean, performance. Lapu-an abang ke ZKYF araki anta me pame longle lang. Hu lapu-an athu abang ke kache-break up lok lok lo. Lahai atum ke la malomso ko kejui dun rap ari do chit anta me pulo. Itum abang ke inut anta cholong thekthe. Ha abang ke bang hini ni pak si ingkep thurui apa. Konatsi single atum le single kedun nangne repo, latum tum si cherai lap le. Anta sarmar atum aphan ta koi bom lang. Sarmar atum ta sarmar bu, kali kelang cherai lap le. Ningkan krepho krethrok a-osomar atum si ari kachekroi, tumon anta patet un-e pin an abang ke. Ai ne ta chokche chet lo. Aphrang ningkan krepho pensi chiridundet nangji apotlo. Non ke. Arta ke-ong abang ke, ne boyfriend do ne ke, pu nangpukok therak thu meme. Ari kachekroi, tumon patet un-e pin atum chotlo ma pu, lata kalilang. Dothulang angko okorjang osomar atum. A-sandal kachenamdunji ke akangtui. Akeng kedong thekthe dong pali pala. Badu rong aje kelangdun anta pajutun-e akeng keso. Pining arong aje ke sandal ador keso chenam pame amat kelun ke kan chetim chet ahut a-sandal chephlok nangjok. Neli ta penang an kelangdun le ma okorjang akeng kedong. Akeng kedam thekthe aduk kedo do he. Dong pali pala, dong papeng papang. Akeng kedam thekthe aduk do-olo si rapdundet pu pulo. Sitame mathadun jongjong, latum aphan karchakdun abang do. Lahai okorjang osomar atum kopi apotsi lapuson sandal akangtui kachethon, nangtum chini ma? Athe latum ajon thihek. Jasemet pet ke arta kavedet lang apot. La apotsi bang nona thekdun long bomlo jo, ajon chepadingdun nangkoklo. Ajon kachepadingji aphan pusi sandal akangtui kenamlo. Amatsi badu akeng kedong aduk dothuvo. Athe pi alam abang ke pinso kapotai-i aphanlo he. Show your daddy your traditional. Jo, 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 lata. Ini nele kechon thapra kalilo. Lata abang arloso kapotailo. Sita arloso atum langledet. Jika therak meme. Non ahut akorjang ke lapuson chon pahek pahak pen ke longle. Ula nangjambili arlo do nangji eson ahormu. Halaphan tangka puta pu. Lasi pining a-ZKYF abang ke ladak ansi kangtonponlo. Inghun ke la ne pei adam. अल्लाह माफ करे, बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। वाह! ओह, क्या गाते हो सर जी। Lun kelun ke hala, wai dak klarsap pura table keteng ason kali. Choklo, lapu-an ta arjumelo, karju atum le theklote. Lasi ilitum kadokave sitame, mirbin alam arjan aphan abang ke chorovek nangji. Ilitum Karbi alam arjan lapu-an akangtui angdeng kepaledun thek apot.